Czy w miejscu czarnkowskiej Mykwy powstanie droga, a ona sama zostanie wyburzona? O to wnioskowały władze miasta do Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Poznaniu. Łaźnia żydowska stała się przeszkodą, odkąd centrum miasta zaczęło zmieniać się w centrum handlowe. Władze Czarnkowa zamierzają ułatwić dojazd klientom galerii i sklepu kosztem likwidacji zabytku. Obrońcy antyków mówią wówczas stanowcze nie. Wpłynął do nas wniosek przekazany przez naszą delegaturę o wyłączenie tego z ewidencji zabytków. Opinią tutaj kierownika delegatury negatywną i ja tą opinię kierownika delegatury uszanuję. Zaopiniuję negatywnie zamiar wyłączenia tego z ewidencji zabytków. Ale w samym wniosku są niewielkie nieścisłości. Widziałem ten wniosek i on mi się o tyle nie podoba, że tam jest zwrot, że z wyburzeniu ma ulec garaż. A to nie jest żaden garaż, tylko zabytkowa Mykwa. Także myślę, że po prostu trzeba znaleźć jakieś inne wyjście, jakąś inną drogę niż zburzenie tego zabytkowego obiektu. Aby wyjaśnić sytuację, chcieliśmy spotkać się z przedstawicielami Urzędu Miasta w Czarnkowie, ale się nie udało. Z racji urlopu wiceburmistrz, któremu najbliższy jest temat, umówił nas z pracownikiem referatu techniczno-inwestycyjnego. Jak się okazało, ten też ma wolne. Pan Waśko dlaczego nie może? Bo jest na urlopie dzisiaj też. Pan burmistrz wiedział wcześniej, że pan Waśko będzie na urlopie? Nie wiem. Budynek łaźni rytualnej w Czarnkowie znajduje się przy ulicy Wodnej. Obecnie jest jednym z nielicznych śladów obecności Żydów w mieście. Został wzniesiony na tyłach żydowskiej szkoły. W latach 90. XX wieku służył jako magazyn. Obecnie pełni on funkcję budynku gospodarczego. Niewiele tych rzeczy zostało w Czarnkowie, a sama świadomość o tym, że na terenie Czarnkowa byli kiedyś Żydzi, no jest już w tej chwili tak ulotna, więc ratujmy to, co się zostaje, to, co mówi o naszej przeszłości, o naszej tożsamości. Nie byliśmy sami, było nas więcej. Mieszkańcy Czarnkowa nie chcą likwidacji zabytkowego budynku. Jeden z nich ma inne rozwiązanie. Remontować go i niech jest. Komu to przeszkadza? No właśnie komu? Jedynie przedsiębiorcom, których klienci będą mieli problem z dojazdem do sklepów. Dlatego warto się zastanowić, co dla Czarnkowa będzie ważniejsze. Żydowski zabytek czy komfort jazdy?